alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cícca aksir edde asé Mog báire kiya? Mog bagi bóle dec azad goródde. Bormaye ekkán dherama goríyore, Bormaye dherama goríyore, Mog bagire, Mog bagi fare ne ARSA loiyore, naingori fare ne saiyé de, try goijjé de. Ítara bout age try goijjé. Yar age yó try gorí saiyé de, Aikka Homma de maramari óiye de íbat. Aikka Homma decór modde Musolman loiyore Mog loiyore baijjíl. Aikka Homma keén goijjé? Aikka Homma de ekkán faraye, ekkán fara, sirif ekkán fara, yián fara, yián galiman forai giyói, bout bái yián tu monot táibo. Fara yián óibo seref sairó mikkáttu, sairó mikkáttu ki asé, hál asé. Héçe ítara ar honó mikká no za, lilla Allar uore tuakkul gorí félaiye. Mog aite, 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 sairó dháktu gúrai di, gúrai félaiye, gúrai baade Rohingyar fuain nojuwan ókkole hosu haçoban háitte, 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 lowor tána tána gorí félaiye. Mogore edde Bormar hókumotore mari baade, Nefidottu gela laimme de, ére bútore ki asé sóo sai, fara yiánor bútore ki asé sóo sai. Engori kalla lowor doriya boni giyói, kafer ókkole doriya boni giyói. Uggúa musolman, uggúa musolman cóhid no, uggúa musolman haça no há. Yiánor mazé bilkúl Allaró ki asé, rahámot asé, háir asé dóibo. Tuáñra e musolman loiyóre ar no faribá naingori. Hí, Mog Bormar faduri ókkole hoiyé de. Tuáñra ítara yiánor mazé naingori no faribá, yiánor mazé Allaró rahámot firista iye ítarare giya nazel óiye, ítarare rahámot gorér, ítarare asé musaada gorér, nosurot gorér. Ze cómot mazé Bodoror mazé lorai goijjíl, e cómot mazé nobi zobanor mazé ziín molaika raikké, híin zaga bazaga mazé aijjó Allaye tuli no fela. Híin Allaye zaga bazaga mazé raikké. Ze zaga mazé musolman cekosdá háibo, ze zaga mazé musolmanore duk dibo, aziyot foóñsaibo, zaga yián, híin Allah, héçe molaika híin zaiyóre nosurot goré. ARSAr mazé híin asé. Onora híin onno fodde, mumin báiyain ziín asé, híin ítara otfa. Kolof añzar ói giyé de ítara honódin no faibo, faile yó Mog Bormar loi dhula boi bole ítarar giyan mazé ki nái? Húlus nái, baade dase ítarar giyan mazé, nefakor mazé ki fori giyói? Moór fori giyói, Allar laánot fori giyói. Ítarar baf maye dase hálali geza hísabe ki no goré ítarare? Bebohár no goré. Ín namolla de cúrotolla bebohár goijjé de. Ítarar fuain de honódin Arkanolla ham no goríbo. Ítarar fuain de honódin ham no goríbo Arkanolla. Arkanolla goríbo to honnín? Goribottú gorib, córobottú córo, Allaye dase goribore fosón goré, Allar nobiye fosón goré, Allaye fosón goré. Allaye hoiyé de ki, Allar nobiye hoiyé de ki, ze zagar mazé gorib, miskin, ocáhai asé, ínor mazé añí así. Allaye asé, nobiye asé. Nobiye ki goijjé? Fosón goijjé de goribore, goribore basi loi. Toi nobi zobanar mazé, ze cómot mazé lorai óiye, híine dhoóñr dhoóñr maincé, dhoóñr dhoóñr manúic ókkol ziín din accíl, híine ódode Mog, tará añárar Arkanor mazé Mog baire zeéndilla sáat der, ítare dhoóñr dhoóñr kafer ókkolore, lidar ókkolore ki goijjé de? Sáat diyé de. Ziín no gone, ebbe gonot nái, híin ín loi Allaye dase nobiye aijja din Islamore ki goijjé de, foilaiye de zaga ba zaga. Añára foijjonto musolmani Islam foóñiccé de. Toi añárare yián háteman nobi zobanar ummot hísabe añárare kintu añárar hissar mazé Arkanore jihad gorí lo de yián leikké de óibo, kismotot yián asé de óibo. Noóile kiyólla añárar uore ene akéri zobanar mazé endilla jihad foroz gorí diba laibo. Foroz ói baade koros ói zargóiya. Toóu hoódde ki Mog bagi supporter, Mog bagi dec dibo, Mog bagi azadi dibo, Mog bagi right dibo. Mog bagi sai tin dibar, Mog bagi tuáñra dibo na Mog bagiye. Mog bagi hoóde íba terrorist. Mog bagi hoóde íbattu honó dec nái, añáráre zendilla mani nolor, Bormar hókumote ítarare mani nolor. Loileyó ekkán hát gana lodde ítarare. Yá ítara aró Bormar tohóni aró niforot ói giyói. Ze cómot Bormar maiyafuain adde morot fóuji ókkolore mariyóre urusul. Ekka bori ekka mazé mariyóre edattót, Bormare de edattót giya goijjé, attack goijjé, yá aró Bormattú niforot ói giyói Mog hoóde íba. Toi Moge buijjíle añáráre diyóre giyói, Moge Bormaye nofarík di giyói. Toi ehón dase añára Bormar uddá attack goijjúm faillé en hoiyé dé. Te Bormaye yá uzon aiyér, policy istemal goillé gorók, eéne giya óile óilok. Zikká gorí Borma wafas aiyér toó, ailé yó Mog bagi honó basi faribó dé noó. Mog bagiré Borma maijjé, Bormar bosti ziín ziín accíl, Borma koum zeçé zeçé accíl, eçé eçé attack goijjé dé, Borma manúic, maiyafuain óite morotfuain óite fóuj óite bicí moijjé. Ín Bormaye honó hálotor mazé Mog bagiré Arkan en gosá dibo néki? Tará zan dilottú, zan dórottú neli zagói foribó, tói dibo dé. Endilla hoó, Musolmanolla kissú háir asé, háir óibo en hoó kiyá? Rohingya koumoré dase zulum goijjé, zulum goríba zehón ICJ mazé toó bisar uiththé, Borma ehón ikká ikká zaiyó nofarér. Hakká yóre yad asé, Bormaye policy goríyóre eri di zagói goijjíl, zaiyóre dase Mog bagi ziín asé, Mog bagi ziín asé. Híine nofarédde dehér Musolman loiyóre. Te Musolman loi nofarédde óile ar ki? Automatic Rohingyare honókkan dibo diri, eçé fight gorédde báiyain ziín ARSA asé, íinore honókkan dibo. Noóile boiçók gúma dhakibo, buwá goráiyore honó tuáñr ki lagedde? Azadi lagedde né, freedom lagedde né, thairensá né? Ítara thairensá hoilé monto Rohingya koume bekkúne mani loibo. Arkanoré Rohingyar hissár mazé félai didde óile, Rohingyar hókumot Borma zodi óiye de óile, Bormar hókumot zodi Borma óiye de óile, Rohingyare zodi thairensá óde koum mani loiye de óile, naingesá no saibo bar, naingesá óde yián dase beraite giyé de maincólla naingesá. Full citizen fade ítara meçir. Háñt taka asé, háñt taka zominor hók uddá fafane eçé bekkún goi loiya bái enkol. Háñt taka asé, háñt taka zominor maáni óile to buzíba de, héçe Arkanor mazé zetodilla sis ókkol insán hísabe miras faiyum beggúnor mazé Rohingya koum goilló. Híyan zodi Bormaye no dedde óile, Bormaye, Bormar uddá mara foribó, Bormar uddá attack goríyore añárattú dec yián lowa foribó. Kiyólla, super takot ziín Amerika accíl, Amerikaye Afganistanore mari kessú gorí faijjé, aró NATO uçái félaiyé, NATO hoóde ki? NATO hoóde iín dase, einla Ameriki fóuj loiyóre ítara uggúa party banaiyé dé, party íba ki buli hoilé NATO hoóde íba guñça ze zagar mazé hás gorí iín Musolmanolla banaiyé. Kafer ókkol ziín asé, iíne ettefak gorí banaiyé dé, NATO hoóde íba, einla ekkán dec, NATO decór mazé eçé, ai, dóro, zetodilla Musolman dec asé, Musolman fóuj uddá NATO mazé goli faribó. NATOr fóuji iíne ziyán target goríbo, yíanor mazé fóuji beggún zaibo eçé. Íbare terrorist óra ere maribó diri. Mari baade naing óile óilo, foraijoi óile óilo. Toi Afganistan loi endilla NATO fóuji mari baade mujahidin ókkol lari faijjé né? No fare. Kiyólla no fare? Híin ma Allar wada asé, mujahid ókkol híinot. Allaye híinore rahámotor nozore gíri dóre, sókina nazil ó, zotodilla sis ókkol rahámot asé beggún eçé ó. Héçe nazil óile mujahidinore honikka no deké, híinore dase, Isme Azom hoóde íba ari. Isme Azom forile maincóre bái manúic uri fare, maincóre no deké de hoi fare né? Kuran Córif endilla power Kuran Córifor bútore asé. Ín mujahid ókkole fore, ítarare no dekíbo automatic kuffar ókkole. Buijjó né báiyain ókkol? Ere bout dhilla hotábattá lamba ói zargói, bout dilor mazé bout dhilla hotá ókkol asé, kintu furai no faribá. Allaye edún dhali diyé, buijjó? Jehátor fisá íba Bongoré raká faiyé dé Mog bagi adde Bormaye, Bormaye. Eçé hone hoibó? Jehátor giya íbaré. Jehátor giya íbaré hoilé mottor ítararé dóri loi zargói. Dari eñrai der, muk eñrai dibou, baade dase, ebe fiça dibou. E jehátor fisá tola no rak, bon goijjé raikké diri. Goitté goitté Bangladecor kemot uddá raikké noni. Bangladecor kemot mazé hoggúa dua bái indi, no hoité no hoité ya kissú elan gorer, eçé yó íbaré domki der. Íbaré eçé domki der de no dohónne. Mog bagir kuñir óle. Etolla ari supai rakí diri. Supai rakí di bille hoi no farer, kom gom no. Háñt docor háñt zon Kutuddiyar ezzon. Toi háñt docor háñt zon Kutuddiyar ezzon loiyóre farer né nai gorí. Etolla no hoi rakí di de diri. Ar dase zine lillalla ham gore motoré dase, fiçot bandi felaiyé, ítara hoó diri. Ei manúic bái zibá asé, íbaye hoiyóre asé, yad asé, dómki diyar hoódde no. Ei manúic bái de tot, ói thík asé, tuáñra de añáre edún attack gorór, añí ARSA bade honikkáre support no gorí. Toi bicí zibá gorír íba ARSA lla buli, ARSA re añí fosón gorí. Héen hoiyé cíba baádur fua. Toi íballa yad asé, Allaye de asé, yad asé ki dibo de. Allaye íbare hefazot goríbolla malaika di rakíbo ya fúañti. Ya íba de tot Allalla buli erada gorí félaiye, íballa Allah razi ói zaiboi. Allaye de asé íballa malaika din, namai dil, nobir zobanor mazé lorai goríbar cót. Yad asé íba eggúa mujahid ya. Moloi sáb zibáye elan goijjé jihador babote, añí ARSA re support gorí, zane adde male hoi aiccé, íballa malaika lamai dibo Allaye. Malaika íbaye íbare negerani goríbo. Te Allar jomaat íbare honikka giya gorí faribó né? No faribó. Etolla Allalla ze ói zagói, íbare kiyé kessú lari no fare. Toi uin din Mog bagi ókkolor fúañti duñrir ítara asé, Allare nauzubillah min zalik hoón no sa. Allare ítara biccác no goré. Ene hoóde añára musolman buli hoóde. Musolmanor ítara sibottú ítaraye kolbor mazé Allaye mohór mari dibálla ítara muttú musolman ene. Musolman ene táito buli ki edún hotá, edún fathi, edún fathi goré de ki? Edún fathi ki gorédde? Azadi loibó de edún fathiye. Aijja zodi edún fathi zodi lamito, íba ARSA no, íba oi fathi no, íba fathi no. Íba asé de en hoiyóre, fottí zone Arkanor zominor mazé lami, 70 gua fathi lamiyóre ham gorí faitto. Hou goródde hou. Koumolla zodi hót goróti no goille, koumore zodi basai loi no fairódde óile, toi iín de asé kiyólla goródde, feçor dánda eri. Zedún fathi goré, kempot óite hoó, agor fathi buli hoó, bura ói zaton dibar manúic buli hoó. Bekkúnor feçolla ar de namolla cóurotolla goijjé de, lilla kiyólla no goré. Walla billa tilla soón goille guna hoó fora no foribó. Lilla jomaat uggúa asé, Arkanor zominot diba freedom fighter ARSA jomaat asé íba. Íba lillalla goré. Íbar fuain cóhid ódde dehór. Ziyólot goille, Saudi Arob ziyólot asé. Te ín ene zan doiya, mal doiya, ín ene kurbani goróya. Te jomaat íbare Allaye fosón no gorér? Hétolla aijjó foijjonto Arkanor zominor mazé jomaat íbare ujuto raikké, hamó gorér, Mog Bormar mukabalar mazé loráiyo gorér, onora fottí mace mace elan gorédde dekór. Te jomaat íbare support no goille ar hone goríbo de, ARSA jomaat íbare. Jomaat uine ekkán udda nam dibo de. Mog Bormar dhula boibo de, ítaralla ekkán nam noiya noiya banaiyóre tuli dibo de. Kiyólla jomaat íba mojud asé, mojud mani Arkanor zominor mazé sabot kodom asé eri. Híbare de asé, keéngoríyore dilor Rohingya koumor bekkúnor dilor bútottu lari felibo. Bos e wajá loiyóre zin furana tonzim, bura wajá tonzim, Mog bagir tonzim. Hé, buijjó né? Terrorist Mog bagi zibá asé íba eri. Hé tonzimor maincóre support gorón mani kamiyabi dahá no zar. Tara lilla jomaat zibá asé, íbare Allaye basi loibo, Allaye de asé kamiyab goríbo. Afganistanor mujahidinore hone ke hodún maincé niforot goijjíl. Hatta ki musolman decót dua niforot goijjíl. Ehón kiyá? Ítara no lore, ítara Allar ruju accíl. Tufane lari no fare, boiyare lari no fare, ítara Allar ruju accíl, ítara Allaye kamiyab gorí dahaiye né. Aijja musolman dec Afganistan. Toi Afganistanor mujahidore hodún dece maijje. Ekkán dece mariyore lari faijje na Amerika. Endilla super taka Amerika, Amerikare foijjonto zero power, zero power ma banai loi giyé de ni. Toi inde se fare de Allaye ne. Añára eggúa sini de, party o party no sini, lilla jomaat zibá Allar Arkanor zobinot aiccé. E kolobor mazé zubani yián zetodin asé, hai niyas yián zetodin Allaye raikké, etodin mazé ARSA jomaat dile to honikka nelai no faribó. E zetodilla party goríbo gorok goi. Buijjó né bái, en kol dilore ere dare fira felo goi. Holok molok tákile inore uzu goró goi. Tuáñrar dec tuáñrare Allaye ARSA jomaat háte háte eddin ne eddin gosái dibo de yián guarantee 100%, 100% hotá, buijjó né bái, en kol. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.